Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini yettɣawalen, anda kan ad d-nawi ladɣa asali akken yessefraḥen, ladɣa wid ur yekcimen ara ad d-iṭṭef tiliẓri tis setta n tmurt n Lezzayer, TV6, anda d-tɛedday temlilit gar la JSK akked l'ASCO de Kara. Terbeḥ akkagi aḥric amenzu, terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, d iswi i d-yewwi deg uḥric amenzu di dqiqa tis 17 Bumecra, mbeɛd imi i d-tella yiwet l'action anda Ouattara iḍegger-as ddabex uḍar ar tlemmast iqejjaren-is di les 18 mètres, rrif les 6 mètres, yewwi-d iswi amezwaru. Issi am wakken teḍmen ciṭuḥ la JSK ad tɛeddi, akkagi tura tesɛa tlata yiswiyen ɣer yiwen. Tura la deuxième mi-temps, tura ara tebdu akya, lweqt akini i wen-id-xeddmeɣ srid akini. Bien sûr, ad tt-id-nwali, ad neqqim yid-wen mbeɛd, imi ara tfak temlilit, ad nkumunti, ad nwali amek i turar ass-agi la JSK, akken tt-nwala tessefraḥ, turar urar lɛali, mačči akken nwulef uqbel. Xas yeɛni mazal les résultats di imi ara ssiwḍen ar anda ara d-awin iswiyen, am wakken i d-yerzan bac ad turar d la JSK, l'ASCO de Kara, ula d nettat tɛewwel bac ad terbeḥ ass-akini, d akini, deg unnar n 8 mayu 1945 di Sṭif. Donc, voilà, wen-d-fkeɣ kan la liste n yemyuraren, donc le résultat akka t-id-tettwalim dakini, JSK 1 à 0 akk l'ASCO de Kara, première mi-temps, bien sûr, aḥric amenzu kan, mazal aḥric wis sin. Donc, voilà, wid yekkan d wikini i d-yewwi Ɛebdelqader Ɛemrani, akka ten-id-tettwalim dakini, Sidi Ṣaleḥ, Gemrud, Ṣaleḥi, Buḥekkak, Suyad, le capitaine, Ḥerrag, Uxasi, Bumecra, Ɛlili, Ben Saɛad, Ouattara. Bien sûr, tura deg uḥric wis sin ad d-kecmen imahat yemyuraren nniḍen izemren ad d-awin un plus, anda ad teḍmen la JSK ad tɛeddi ar les poules. Iḍelli CRB tɛedda mebla aɣbel, donc tɛedda ɣer la phase des groupes. Ad temlil d la JSK di les groupes, tezmer ad d-teɣli yid-s, un tirage au sort. Ma la JS Saoura ass-akini, malheureusement texdem match nul, xas akken i turar yiwen wurar ɛlayen, lɛali ɛlayen, de haut niveau, ma nezmer ad t-id-nini akka, am nettat am terbaɛt-nni n, amek i s-qqaren, n tmurt Gagnoa, tmurt la Côte d'Ivoire, la Côte d'Ivoire meɛrufet s wurar-ines lɛali. Donc, tura akkagi i tebda la deuxième mi-temps la JSK, melmi tfuk ad nuɣal. Donc, pour le moment, la JSK am akken tekkalifyi à la phase des poules, meɛna mazal aḥric wis sin, aḥric amenzu, terbeḥ-it, akka wen-id-nniɣ, yiwen yiswi ɣer ulac, zdat l'ASCO de Kara, d yiwen yiswi i d-yewwi Bumecra di dqiqa tis 17, mbeɛd mi d-tella yiwet l'action, anda ula d Ouattara, au lieu ad idribli neɣ ad as-yini ad d-yawi d netta, ixeyyer ad yessiweḍ abalun akken s lemɣawla ɣer iqejjiren n Bumecra, Bumecra ur yezit ara, yewwi-d iswi, issi tura akka terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, terbeḥ-d dihin sin yiswiyen ɣer yiwen, meɛna-s tlata yiswiyen ɣer yiwen, ad tsaɛer mliḥ temsalt i terbaɛt akini n l'ASCO de Kara, bac ad d-égaliser tamezwarut dakini, tis snat ad d-tawi sin yiswiyen akken la JSK, bac umbeɛd ad teḍmeɛ imahat ad tkalifiya. Donc, voilà d acu ara wen-id-iniɣ kan f uḥric akka amenzu, ad d-nuɣal deg uḥric wis sin, ad d-nawi ɣef amek ara tfak temlilit, qqimet-d yid-neɣ. Ur ẓriɣ ara, bɣiɣ kan ad d-xebbreɣ, llan wid imahat ur ẓran ara ar wanda yewweḍ le score. Donc, il vaut mieux ad d-nxebber akkagi. Llan wid balak ur d-ttaṭṭafen ara anda nniḍen tiliẓri. Donc, Voilà, lɛeslama-k a Ḥsen, tanemmirt-ik. Ini-d kan ma ṣṣut yeffɣen mliḥ neɣ xaṭi, ma ulac ad d-ɛiwdeɣ s wadda, axaṭer même la caméra sɛiɣ un petit problème, d ayef i yexlef akka, ur d-xdimeɣ ara le direct. Ma tzemreḍ ad iyi-d-tiniḍ a Ḥsen, ṣṣut ma yessefɣen akken iwata. D aya. C'est tout, ma tzemreḍ ad t-id-tiniḍ, ur ẓriɣ ara nekkini ad vérifier kan akka dakini, imahat ad nwali ma yella amek i d-yetteffeɣ ṣṣut, ma tzemreḍ ad aɣ-id-tiniḍ ṣṣut, si c'est bien. Donc, attan la JSK akkagi tetturar bien, normalement, ma tkemmel akkagi, tessefraḥ, d urar lɛali, ɛla kulli ḥal, akken i s-id-nwala nekkni, c'est mon point de vue personnel, donc, voilà, donc, ur d-tenniḍ ara Ḥsen, yecba-d Rebbi tebrunciḍ dayen ar télévision. Donc, voilà, lmuhim, attan la JSK akkagi, aḥric amenzu, terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac, tura aḥric wis sin, ad t-id-nwali, mbeɛd ad nuɣal ad d-nawi la conclusion générale, mi ara tɛeddi, ncallah, la JSK ad tɛeddi ɣer, ad t-id-nwali, mbeɛd ad nuɣal ad d-nawi. Bien, c'est bon. Donc, ad nuɣal mbeɛd mi ara ifak uḥric wis sin, ncallah, s yir imir ad tkalifyi la JSK. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid akk ara d-iwalin la vidéo yakini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.